myit hkrum ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai ga baw hte jawm n-gun la ga. Marku 3:25, anhte jawm na la ga. Nta langai mi mung dinghku brun mat wa yang, dai nta gaw grin nga lu na n rai. Madu Yesu anhte hpe tsun da nga ai re. Nta masha ni myit hkrum lam n nga, ga law ga la byin ai rai yang, dai dinghku hpe hpyen ni n sa hpya ra sha, shi hkrai shi hten na re, grin nga lu na n rai, nga nna tsun da nga ai. Amyu langai grin nga lu na matu, nawku hpung langai galu kaba wa na matu, myit hkrum lam ahkyak nga ai re. Myit hkrum lam n lu hkra, shai wa bra wa hkra, Satan wa bungli galaw ai. Dai ni anhte a hkrat sum lam npawt langai gaw hpa baw rai ta? Shinggan hpyen a majaw hta, kata kaw byin ai n ru n ra lam a majaw she rai chye ai hpe sadi ra ga ai. Anhte a amyu sha ni hpe tai hpyen wa ai sa shamyit na hpe tsang ra hta, anhte shada myit hkrum lam n nga, ayai aya byin nna, dinghku brun na hpe grau tsang ra, sadi ra aten re. Kasa Pawlu gaw Hpilipi hpung masha ni hpe myit hkrum lam shangang na matu shadum da ai. Hpilipi 2, kaji 2 hta, nanhte myit hkrum mang hkrum langai sha, tsawra ai myit langai sha, myit masin langai sha hte myit mang langai sha e hkan nang nga myit dai hta, nye a kabu gara lam shadik shatup nga mu. Myit hkrum lam nga yang she, kabu gara lam mung dik tup wa lu na re. Ndai chyum ga hta, langai sha, langai sha nga ga si anhte mu lu ga ai. Kalang lang anhte gaw langai sha n byin lu ai, lahkawng masum rai nna yak chye ga ai. Dai ni anhte amyu sha ni, anhte nawku hpung ni, nsen langai sha, nsam langai sha shapraw na aten rai nga law. Myit hkrum lam lu na matu, langai sha byin tai lu na matu, anhte hkan sa na lam manga hpe kasa Pawlu shadum da nga ai. Hpilipi daw kaba 2, kaji 3 kaw na 11 lapran gaw ndai lam hpe mu lu ai. Nambat langai, myit hkrum lam lu la na matu, shada nang grau ngai grau shingjawng ai lam koi ra ga ai. Hpilipi 2:3 hta, ga law ga la ai, kaman lila grang ai hte hpa mung n galaw ai sha, Hkristu a hkumhkrang langai kaw, hpung langai kaw, dinghku langai kaw anhte rau sha jawm gun jawm hpai ai ni, shada karum shingtau hkat nga ai ni, daw jau hkat nga ai ni anhte rai ga ai. Rai tim, kalang lang anhte n dum shami, anhte a kata kaw, nang grau ngai grau rai nna, anhte shingjawng hkat mayu myit rawng wa chye ga ai. Ga law ga la ai nga ga si hpe, English chyum ga langai hta gaw, "Never act from motives of rivalry" nga na lang da re. Nang grau, ngai grau, shingjawng mayu myit jasat, anhte kaw rawng wa chye ai. Dai majaw, myit hkrum lam lu la na matu, anhte a kata, shada nang grau, ngai grau shingjawng ai lam kau da nna, ga law ga la re lam kau da nna, anhte shada jahkum shatsup, shingdep shingtau, karum madi shadaw rai nna, myit hkrum lam hpe gaw gap sa wa na matu re. Lam lahkawng hku nna, myit hkrum lam lu la na matu, kaman lila grang ai lam koi kau ra ga ai. Hpilipi 2:3 ni sha mung hti sai. Kaman lila grang ai hte hpa mung n galaw ai sha, nga lawm nga ai. Ga Shagawp 13 kaji 10 hta mung, gumrawng ai a majaw, ga law ga la hkrai byin nga ai. Grang ai hte gumrawng ai gaw kahpu kanau rai nga ai. Gumrawng ai myit rawng jang, grang ai ga tsun mayu wa ai. Gumrawng gumtawng, myit tsaw myit dap rai dum ai lam ni gaw, ngai ngu ai tinggyeng myit a majaw byin pru ai. Ngai sha jaw ai, nga ai ni yawng gaw shut ai, dai hku nna hkam la wa chye. Dai shaloi tinang shut ai lam, yin la, shading sharai na, yak wa chye ai. Manang wa tsun sharai na mung n ra wa hte, grang ai, gumrawng ai lam gaw, ga law ga la lam shabyin nna, myit hkrum lam hpe jahten kau lu ai. Dai majaw, myit hkrum lam lu la na matu, kaman lila grang ai lam hpe anhte kau da ra ga ai. Daw masum ngu na hta, myit hkrum lam lu la na matu, tinang hkum hta manang wa hpe shagrau chye ra ai. Hpilipi 2:3 hta, myit nem nga let langai hte langai tinang hkum hta manang wa hpe shagrau sha-a nga mu. Tinang hkum hta manang wa hpe shagrau sha-a nga mu, nga na ndai chyum ga hta tsun nga ai. Manang wa hpe hkungga lara kanawm zum chye na matu, manang wa hpe shagrit kau, yu kaji kau re baw n galaw na matu, anhte hpe shadum nga ai. Masha gale hpe yu kaji, shagrit kau mayu myit rawng jang, dai wa hpe mara shagun dinglun mayu wa re. Tinang hkum hta manang wa hpe anhte gara hku shagrau na, manang wa gaw tinang hta grau ai atsam marai, mai kaja lam lama ma galoi mung rawng shadu re. Dai hpe mu mada hkra anhte chye hkra galaw nna, manang wa hpe shagrau hkungga ai myit anhte lu la ra ga ai. Lala anhte manang wa hte shingdaw nna, tinang a grau ai lam hpe anhte myit nna, gumrawng ai myit anhte kaw rawng wa chye ai. Manang wa hpe shagrit nna tinang hkum shagrau na malai, manang wa hpe tinang hkum hta shagrau chye ni rai na, sharin la na matu, mungga hta anhte hpe shadum da re. Manang wa hpe manu shadan, hkungga lara, kanawm zum rai nna, anhte asak hkrung ai rai yang, n ru n ra, ga law ga la lam ni anhte koi kau lu nna, myit hkrum lam, kabu gara lam, awng dang lam hpe gaw gap sa wa lu na ga ai. Mali ngu na hta, myit hkrum lam lu la na matu, masha gale a matu myit tau chye ra ai. Hpilipi 2:4 hta, langai hte langai, tinang hte seng ai sha n rai, masha gale hte seng ai mung myit yu nga mu ga. Masha gale hte seng ai anhte myit chye na matu shadum ai re. Masha gaw tinang hte seng ai, tinang a ra ai lam anhte madung dat nna myit chye re i. Anhte madu jan, madu wa lapran, kanu kawa hte kashu kasha lapran, bungli galaw manang shada lapran, manghkang a npawt gaw tinggyeng myit re. Anhte dai ni tinang hkum san yu ga i, dinghku num dinghku la ni, madu jan shing n rai, madu wa a matu ra ahkyak dik ai lam masum hpe tsun yu u, nga yang anhte kalang lang n chye tsun ai. Masha gale hte seng ai hpe myit n lawm ai majaw, dai hku byin chye re. Masha gale a ra ai lam hpe myit tau chye shaloi, masha gale a shara kaw nga nna myit yu chye shaloi, shada da chye na hkat nna, myit hkrum lam hpe anhte gaw gap sa wa lu na ga ai. Jahtum hku nna, myit hkrum lam lu la na matu, Hkristu Yesu hta rawng ai myit anhte hta rawng nga ra ai. Hpilipi 2:5 hta, Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga myit ga. Hkristu Yesu kaw rawng ai myit, kaning re myit rai ta? Daw kaji 6 kaw bai kahtap shaleng da. Shi gaw Karai Kasang a ahpraw nsam hta pra nga timung, Karai Kasang hte maren rai nga nna, shingjawng kashun ai hku n nawn ai sha. Madu Yesu gaw, nang grau, ngai grau shingjawng kashun mayu myit n rawng na, anhte hpe kasi madun da ai re i, ngai lu ra ai, ngai na hkawhkang re ngu, tinggyeng myit hpe kau da chye na, anhte hpe sharin ya re. Hpilipi 2:7 hta, tinang dai shagawm kau nna, mayam a hpraw nsam dagraw let, shinggyim masha hte bung hkra tai wa sai. Mayam a hpraw nsam dagraw, daw jau ai myit gasat hkam la na, anhte hpe Madu Yesu kasi madun let sharin ya re. Hpilipi 2:8 hta, shing rai masha a gawng shingyan lang let, shi hkum hpe shi shagrit kau nna, si ai du hkra madat mara nga ai. Gaja wa wudang hta si ai du hkra madat mara nga ai. masha gale a akyu matu, machyi hkam, hkungga tai, madat mara rai nna, anhte hpe kasi madun lai wa sai re. Hpungdim hku nna tsun mayu ai, anhte shinggyim masha ni, tinang myit hku hkan nna sha anhte tinggyeng myit hku na sha anhte asak hkrung chye ni re i, shinggyim masha arawn asam, myit jasat nan, tinggyeng myit, tinang ra lam hpe madung dat chye ni anhte re. Tinggyeng myit n lawm ai sha sak hkrung na, anhte a atsam hte yak na ga ai. Dai majaw, Hkristu Yesu hta rawng ai myit nan, nanhte hta rawng nga myit ga, nga na kasa Pawlu anhte hpe shadum ai re. Dai ni anhte a lapran n ru n ra, ga li ga law, byin ai lam a npawt, Madu Yesu n lawm ai sha anhte asak hkrung ai majaw mung re. Anhte langai hkrai lani hte lani, Madu Yesu kaw rawng ai myit anhte lu la wa hkra, Madu Yesu a gawng shingyan anhte kaw hpring tsup wa hkra, Madu Yesu hpe ka-ang madung tawn nna asak hkrung hkawm sa ga, shaloi myit hkrum ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ni anhte tai na ga ai. Chyeju kaba sai.